de gooje kantj. Dit is ein richting oet Berg. Zit geer d'r klaor veur? Vief, veer, drie, twee, ein en go!